Entasupa entakwenya olosho lormaasai toonkuapi arashu toonkutot pookin nitiitii ashe toorkumok arashu te pookin oosujarita ena siai olashe lang Julius Ole Kuyioni oibung'aki naa te Tanzania tenda wiki nashomo nikijoki Enkai ashe ake ninye terorito nikitabaitie amu sidai amu ishoo Enkai iyiook omom nikiimita nkutot nikiimita tenkaraki naa kijo woi leyieyio peeretokini naa keesita Enkai embae enking'asia negira Enkai aitodolu kewon tedukuya iltung'anak loomuain pookin. Ayieu naliki intae orkilikuai obo ajo supat Olekuyioni oleng, oltung'ani oshipa oishoo Enkai eishoo Enkai metaa oltung'ani oshipa isaan pookin naa enemu nai duo enaa enikijo edo itifaki esirkali neeta nkuumok naa natii atua kijo ake ntung'uiki amu kidol ajo etabaikitia naa iltung'anak kuldo oibung'ita ewueji nejo eyieu neng'uiki. Neeku kijoki Enkai ashe tenkaraki ina loosujarita kijo ashe, loomonokito matoomonoki ake metaba neshukunye alo ainepu nkera enyenak toonkutot naa tiang' naa ekijoki ake looboitare loogira aretoki aing'uraa tenaa epuku mishoo Enkai omom enaake kake ore amu makurrayie enkeene naleng kake ore tenemu naaji mee itifaki arashu protocol naado naatae naa kara asipani ajo eidim olalashe lang atupuku metabaiki okutuk ishoo iyiok Enkai empiris. Metaa ajoki intae poleni, poleni lootii olosho le Tanzania, poleni lootii olosho le Kenya nkutot pookin, loshon pookin najoki intae poleni tenkaraki ena amu kiyiolo ajo etaporoyie pooki ng'ae oosujita ele kilikuai eimu Maasai TV matusujai ake kulo kiliku amu teneeku epuku nekincho ake intae orkilikuai oimu ake Maa TV pee kiliki intae ajo kanyoo naa nataase arashu ketupukuo naa kai etabaikia. Ashe oleng my brother, ashe oleng my brother Joseph tenkaraki ilo kilikuai lino. Ashe oleng tenkaraki isujarita isiaitin sidain olekuyioni. Ewok taata iyiook inkomomi, ewok taata iyiook inkomomi amu kitabaikitia naa nkulie riot oshi sapukin neitu aikata kibaiki. Sapuk empiris Enkai. Ore naa kigira alikio ele kilikuai eimu Maa TV. Orkilikuai oing'uaa Tanzania, oing'uaa olosho lormaasai, poleni oleng kake the future is luminous.